Rakvere teater lõi lastele fantaasiamängu. Andrus Kivirähk ja tema lasteraamat Sirli Siim ja saladused on tuttav paljudele lastele. Detsembris jõuab see ka Rakvere teatri lavale. Enne kardinate avanemist kutsub teater aga koole ja lasteaedu endaga üheskoos fantaasiamänge mängima, et viia mõtted Sirli, Siimu ja nende seikluste radadele. Täpsema info mängu kohta leiate Rakvere teatri kodulehelt.